Tamiton Negro. Kaidore toman, Adam urau tharauri dubo, awana ka landaraba me. Andarakte da, kada dia wano. Aku bazina Tamiton da wango da hausona lakpane. Kai wanu na sibo, no baji masala aga wado tamaka do wege, no wanda ba khonga tharai sibo. Adu di khangde, aku bazi di aku da wado sinar maga laburom da thabuk suba chakrabane. O phare malabuk da thabuk leramba yare. Adu kari wano no baji na sinari bo. Ore do khulgi meeting le ba. Ado Tamiton do sodra yaugda yade na harapane. Hoine, aiju pau tare ne. Khulgi meeting toraga ai ke do yaro deno. Yauni. Tamiton di mamangi khulgi meeting da chu yaugde ye. Ado na handak di sodra yawana aku bazina kan sinarapane. Mamangi dudi khulgi meeting do ayuk ta tawbagi hawata dana yahogdabane. Ngasi gi meeting sidi nungthindanina ai soina yauni. Ado ngai khone toman, namu chakcharabo. Chakcharak tadi akhoi da chagrasidana. Ya da Tamiton. Hinjang hau thongban mitana chase haroi. Ngasi hinjang hauramoi dugine. Tamiton ne mo chase hauraije. Yare he, angang ni kaina ga haipaim singare. Chalo yare. Noi baji dai choi lakane hayo. Hoi chale. Ore meeting no kobi no ko Tamiton. Kanai angang no, nang ngasai di wari sanai duna. Era, aigi manabu lukhoido, magi machan pane. Horen do khulgi meeting lei sodana yaona haibalak panida. Ado ai dukan chalu ge tawne, kai lero haino. Imung sida kaimta laitrabane. Loina mak lairaktraba yaroi. Kai no amta laitabane haisibo. Dukan la yarumbadu loi lero hairo. Aina adudi haidena. Hauji ayuki thongnaba kaimta laite haibane. Hoine, adumai sengna hayoba. Hairo, kai lero haino. Aluga hawaiga do laibirao. Ado astaw su laitrabane, astaw do yaubirao. Kai no haisibo. Asata haudubu na hanaina literam lor khidaine. Adudi laitrabo. Kaidagi laidoino. Kanghongo haigani bora hawo haigani. Aduda loi lori ni kaino. Pare. Adu gaidu laurage. Adai di logdo laitrab natro. Laitre. Adu singdu pubiro. Ai chak thangalamage. Oi thangalamo. Ai kusu kuroi. Maiton, laune. Ai nang lak punga na mi bani ne. Nang lak pun matam yaure, kano jan maiton do lak tu jibo na kalami bani. Itaw ai lakadabdo aigi marup amagi angang laktana wari sana lerba. Kayo nang angang do kay wai sana ino jibo. Era hore meeting ki pau pork panida. Ado alu phajaba porabo. Nang alu do tilo changi ko. Alu tin chang budu de ai nati ko. Bazar ki mayang singa pirak pangatane. Ai na maduda thongi tin chang magam tanate. O yare se, kumbadi haigrabone. Hawai du kya pirige? Hawai ji lupa humpu. Alu na kuntra manga. As, tauradom ne magidi. Maman jingje, loida hagat kaneba. Gamin tade. Asa tawdi. Lupa chani mea pida. Loe. Lara ba khudi kamai hingdurige ba. Nang maman do tang yoladi. Kari no mani to na ngang dubo. Maman si boy ni lepak pro. Maman si di bazar ki mahajon me amna lepak po ni ko. Masida ay na napise lupa amani khatang ne. Nang sum da khalu ne. Imphal lege koi khulsi bu pork poda gari bara kya no do. Adu me am da ai loi ma wa haira ba. Erai tawdu wana te da. Maman tange na nanguna sum wakat panida. Aina baza ta nang wakat chalu hairo. Alu kilo maman tange na. Upar se taw. Alu du kilo piro. Adagi asa daw ne hawai du su piro. Nang sina ba po si sat ero tamne. Ai ka mari tong na nungai ba khang di ba. Kari no mi machine pishin tawrisibo. Chakna lama lura kanchida ba. Mangsida singila sam thamjale. Chak ti su puthorokte ba. Aibu akhoi khulgi meeting su chatto nemi. O loidriba nangbo. Ai som nang ngai ba ware ne. Pore. Yang ngai ngam khidreda.
ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯨ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯝꯈꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯄꯛꯄꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩꯁꯦ ꯍꯥꯄꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯟꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯒꯦꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯄꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯥꯄꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗꯦꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯍꯥꯄꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯜꯂꯦꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯩꯗꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯄꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯄꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯕꯩꯗꯣ ꯀꯣꯔꯐꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯣꯠꯄꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯣꯠꯄꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯄꯛꯑꯣꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯄꯛꯀꯅꯣꯕꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯔꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯄꯛꯑꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯂꯥꯎ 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 ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗꯣꯔꯦꯗꯅ ꯑꯧ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯅꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯩ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLAꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯒꯅꯦ ꯃꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯥꯏꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡꯅꯦ ꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯌꯨꯝ 10ꯗꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯈꯛꯇꯪꯅꯦ ꯐꯪꯗꯣꯏꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 100ꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯣꯂꯔ ꯂꯦꯝꯞ ꯊꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯀꯥꯔꯒ ꯁꯣꯂꯔ ꯂꯦꯝꯞꯀꯤ ꯃꯃꯟꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯏꯅꯁꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯪꯗꯣꯛꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯏꯅꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯥꯕꯩꯗꯨ ꯈꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯄꯛꯇꯅ ꯄꯨꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯄꯨꯛ ꯈꯣꯡꯉ ꯂꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯕ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯉꯒꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐꯖꯅ ꯊꯅꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ